Masch, Asse, Magasana, Bichemus, die Fassung, Megabrebum, Magurebelos, Narchis, Tomaro, Da, Chen, Magzeletan, Leivalis, Tamas, Anu, Tina Seria, Jogosit, Chavelis, Adas, Barshi, Da, Echla, Dakchai, Surati, Chemogargebo, Romesatskier, Adas, Sak, Marisia. Wait, wait. Gay. Sakamarisi da unaqta bar aris sakamarisi megobrebo. Shevardet suratsashi gan. Davida, artsatsia, artsatsxela. Mouknia tsatsia. Ara. Arts atsxela, arts atsia, mouknia tsatsia. Ai ese unde leksi gamovida utseb ekspromte. Shveni relaxi, ekspromta, megobrebo. Так, с моим интересом залил, моим интересом сану, а я кейсе вим сурат гвачвенем, сехла чвена кровац Танджероусис. Мишем цвел. А, эхла им хвавс. Хвавс ми вдевт. Так, хиток шисе вис хдеба раваца. Спасац элеби. Это сахарлат гарбис. Уйдет оса. Уйдет оса. Три часа. Мойца. Машина кроваца арими сатани уэчвели. А ес. Опа. Таведи, таведи, тапати, дибеди. Мойца када кахте бида, эсэ мигатвеби. Тапати, дибеди, дабади, дибеди, таш. Тами, дибеди, биди, биди, чеми гогу. Ту чеми бичи. Биди, биди, чеми. Чамо укали бебели. Оп, оп. Уй, auch die Chomains auch die Kaske die Gurse Chomain ist da also hopp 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 wein ist da hopp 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 hopp. Оп, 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 оп. Бичу, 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 вайми, вайми, сацуда виярный. Здесь это я кунда видим, эхла. Опа! Ай, ходки кунда видим, эхла. Мере? Я джанда была сайт. Ади, бичу. Опа, вайме, чеми. Карге беда, чеми кетилеби, вайме. Биржо. Ади биржо. Биржо, садгац. Арбо мецо накетро цамовиди. Укан цавидет. Вайме, арце гредзан укан бичо. Бичо мегони майнц. Опа, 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 ди, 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 ди. Ади, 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 ади. Вайме, чеми. Johan, da dame Marte Bachol, mir geht's. Opa, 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 adi bicho, adi, adi. Adi bicho, da war da, ala, mancha modi, op, bicho. Ai, ika, bicho, ai, kati, da, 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 cha, bi, maschin, schinde, das. Er, Tiori. Aha, mehr.
Aha. Daru var mı drop'se? Şemanala. Arada ikisi şesasuleli ya ravatsa tavuğum. Art sabavsa karsat. Da вообще, а химика тебе я и сахал, ага. Опа, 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 ра, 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 ра. Ауч. Кай. Угу. Кай, як вергави гейт, вообще, маниц верапери. Мойцанды. Меча, меча. Aha. Yapma. Yerti da. Worry. Ne? Ama diyecek gaukandet. Gaukanda da. Gamo kanda. Wa. Raga vardı. Akeden daha uşat. Hop. Hop. Ey, kva dava gore, bicho. Mere? Mere kva ro dava gore satsavida. Opa, tashi kukuri. Ech. Eda ez rada gwe marta, bijo. Cheme sekutele. Ode, bijo, gizhi oheri ez. Midi, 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 midi. Midi jigarro. Midi jigarson. Achta. Ara, gakanda, gamokanda. Opa, good. Good game, Air Theory. Air Theory, ce-am avardit șeni de dați? Air Theory, șeni. Mai sade? Onda mutlu da tayyak çünkü böyle var yani. Yerti. Ori. Yoppa. Sağ ol. Rabi sebez fak zak harar itme oldu. Racan da bak ne bu. Aha. Oysa. Çamı double abo double arak bak. Çamı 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 çamı. Vay me çemi vay me çemi vay me çemi vay me. Եմ չեմ ու գագդոշ շենի շենի ուրատ մաս ծոցավ դի ադի դեմ սավարավ ուդոտ Սավարա ուդոտ սուտ իրավացիս չադենա, ոպա, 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 ոմից էպս, ոպա, էգր է, էրթի, որի, էրթի, որի, հարյամ, բիրապ շիրա, Stop! Zemo taikis ima čem pehep savire bakedan to. Ara, šansi je radi.
Adi biçu, adi biçu. Vah, çemi kargi. Kayt, namusi yarar, iyi namusi çıkar, ez inç ato, Adi biçu. Moaba, çayba, çamokta. Gageta mozrauba, eti. Biçu, akaram katımı kakdoş, eni gizde davat ireme, vah. Kark. Tatsınardı. Tatsınardı Black Shadow, tatsınardı. Şenet şey gizli ya Black. Opa. Opa. Tabi da Shadow. Bir de Shadow vardı hani bir de Shadow. Şenet şey gizli ya Shadow. Asse Shadow. Şenet yer niyerti. Tliyan ni hartekla. Şen rasa tak etebis. Gırdınobs da rasa tiz gırdınobs şen ak etebimaz. Ama gari sitkoy biya es. Oğuk merto çemo. Ama skola da metu mitkodi. Adi yak şem kutaro. Vay me çemik argi vay me. Aaa ne ahet ram rakopila. Hey rama gari ikotşe. Var misuru. Hop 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 hop. Ev. Da gwenzra. Ara ara da gwenzra. Ay. Adi yarni. Rogoz açans ek es araper funkcias arasruleps. Hop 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 hop. Hay kuakis. Hop hop hop. Ak. Ak ragatsa moxteba ekhla. Ey. A. Miuxti. ხიდი გვინდა ჩაბი ხიდი რა ბატუტი ქვია ახლა ამას ისე ჩვენში დარჩეს და ოპა ვაი მეც ო მოიც მე აი ოპს ოხო ეს რა არის რა თარაქანებია Ne var aktı bu akı çöbi? Çavabat. Ups. Lüks araba değil takabiliyet. Hopa. Ne hırı nasip be bico. Es rakasayım benim camin. Ay. Avante tuvara şok ya. Hop hop hop. Ay sera. Uf. Va. Skami dadis. Aket ra avant o ekhla. A. Ara. Ay se. Sorry, sorry. Vay mi, vay mi, vay mi. Uhamati deda. Midi, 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 midi.
Ay, ese un dao suli gaviak, okey. Aha. Egre. Aha. Mesa... Vay me çemi. Tükeni tarakana de davat ireme, ha? Bicho, ya, antes de dar ni... Mirad aquí. Hop, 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 hop. Ajá. Hop. Ajá. Ajá. Aha. A egre. Echla raukana. Oba. Opa. Saul. Echla raukana. Aha. Mere. Dara. Mere? Mojca. Moj... Ošin... Möchte, möchte. Möchte. Also. Asse. Asse. Ha! Chuan es el zeli, de bechebo. Why, Mitchum? Why, doch, why, doch. Why, Mitch? I'm sorry, the round of no arc. Mitch, Rotzaila, sunda, ochte, tura pontia. Ես շարիղա մեկը լա եղլա, մագիս դետատով
Այ զեմոտ հարիս Սանամ ապետ կտեպա Ունդա մով աստրվա իկ հասուլա Սատաց իս արիս ռա դենցրաց հարատար եպ սրոգործա չանս Եխլոգ ուղետ էրտի գայի էլուա Ավելի, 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 Այ, կատով չիտ, շիտ, կարոչ է, որի գայելու է բա, մեր է գահուր բիվարդ, միտի, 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 Ərti qayılı öbəc Midi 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 Huuu Huuu Ək qəç vəli ona çavabat Ək rəqaca Antena Սա պախոզու ունդա օպա չի միակ տրաղա Ա, չամոս ասուլելի գոպիլա պիրդապի Ակեի, ավիղետ ես Ման դամթարդա մագիտ Ակեի, դամթարդա ման դրոգործա չանս Ապա Եխլա Մոյցա Աղարախսնի սամաստով Դավելոդոտ Ապա, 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 ապա Մովաս ծարիտ Երթի Որի Միդի, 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 միդի Ուրաս գադավ չիտ չեմի Եխլա որցասկի դեպել ու դեպիտ Երթի Որի Միդի, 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 միդի Վախշենի դետա սատտակվա ծունցուլա Արա, այա միս մերի արի ձան մուրտալի, միդի, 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 ավ գադավ չիտ չեմի, այ մի գադավ չիտ, ավիդա ջիգարո, այ մի, այ մի չեմի, արա, այկա ու նավսուլի խալ, Ուխ Մաշին ակետան Իկիրան թուարա մաշին ակերան, դավայ, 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 այխ է այսը կարի, ա? Այ իմ է չեմի Այ Հաբարա Ահա Այ, խետավ թրա ունդակակեք եթե բինա, չեմոյի արնի
ჩემო იარნი ახლა აქ თუ მოყევით დედას ვიტირებს ეს ყველაფერი მაგრამ ჩვენ აქ არ მოყვებით იმიტომ რომ აი იმას დაუყვებით ვაი ვაი ოჰო ჰო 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 მიზანი რა გვაქვს კაცი ფილმა არიცის მიზანი რა გვაქვს ახლა აქ ჩვენ ალბათ ესე უნდა ავიდეთ ეს რა ჯანდაბა საერთოდ ოპა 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 აუ იმენა წყილე ვარ ჩემი დედას პიცა ვარტო იმენა წყილე და ჭიანჭველა გაუდგა გზასა და მიადგნენ წყალსა აუ გავჩა ეს გამატარა ეხლა რა ვერაფერი ვერ გავიგე რა უნდა ხდეში გადახტომით ვერ ხტები ვერს ადამიანის დედაც და რა ვქნა აუ ზემოთაც რაღაცა ვაიმე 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 ესე რა ქნა? ძმაო. აა! შენი დედაც, ჯეკ. შენი დედაც, ჯეკ. წავედით ახლა ზემოთ ბიჭებო. თორმე კი არა და რა უნდა გვექნა ახლა უეჭველი აქ უნდა აი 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 მაზოფაკა აი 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 ამორ აი მი მორენა დე მი კორასონ ტარამ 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 ტარა წავიდა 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 მაგ ესე იგი აქ ახლა გავძრებით ჩვენ მაგრამ აი მე აი იმას იქ უნდა აი იქ უნდა მოვება როგორმეტო ვაიმე აა აი ესე რა უჰ ოკეი ეგრე მოიცა მოიცა აუ აკეთ სადა მაგდე შენი დედაც მე აუ ხჩი მოიცა აა ვაი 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 აკაც რაღაცა საშინელება აა როგორ ახლა ვაი ე ბიჭო შენ ხო არ აფრენტო
Maschine kennen, oder? Wie Charlie Chor, was? Ei? Aha. Ei? Na, wie ist das? Echla? Heute Echla, und am Hochfest. Esse. Ah, vidi, aí, grei. Chabi. Oba. I'm good. I'm so good. Oi, espera. Hop, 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 hop. Oba, Kaya. I am so good. I'm so, so, so. Oba. What? Round, huh? Aber ich habe auch keine Rapperschaft, mag ich das. Ah, ei, ei. Ui. Ah. Ah, Quabi, am Quabi, der hat mich gesehen, aber der hat mich nicht so erlaubt. Aha. Opa. Saja. Wait, wait, wait. Adi. Ops. Mere. Aha. Oh, rebi, der das Pizza war. Immerna Tomb Raider, ja, da, zmao. Klassikur. Es походу моторია და არაფერში არ გვარგია. Აქეთ ქვემოთ ყოველ შემთხვევაში არ გვჭირდება არაფერი. Ზევით. Stop. Aha. Здорово. Раунд окнат. Adi. Aha. Stop. Ara, ara, adi, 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 adi. Rebi vichaliche chemi kargi. Eta utire sheni. Au. Aba. Movedit. Yes, avighet. Avighet bichebi. Avighet. Avighet. Oboba avighet. Yes, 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 yes. Good. Aber nach heute klar, Sulati Bibi Jebon. Da war da gerade niemand. Kochach.
Kai bitchi. Kai bitchi hasen yard. Kai bitchi. Uem rahau knada. Aber nach hot ekhla. How much is enough? Ui, moitsa. Ushine da otri raz davaj. Kada upurtslet? Guru Ton. Oh, es germanula zeria, no se avarare. Ausparat. Այս ինա էպիզոդից ֆիգուրիրեմ դա ես հած գրենդայզերի է թուրա ջանդավ Էս ռա արի կուտարի թեուզեբիա Մինդա ա իս մոյից ամլա բունեբա խո եգրի գամոդիս խո դա եխլար աղտեմա միջո Կավի արեմ միակ կոլապերի տո Ծամո դեպայարնի դավուզվերոտ էրդի ակը ուրուբը ձմա Ես կավի արե Ես կավի արե Ես կավի արե Ակ բապշի խորազի մանգայաշի դեկի ակամաք խութի սեկրետի դան խութիվ է վիպով է թար Ակի տարը պերի արմին դատովա Ակաց Kutidan otchy výpove Mountain Peak Belin And what we do now Kutidan sami výpovet Հութիդան որի, դանաչեն իսա մի ապշի արշեմ իմ չինևի է սատի խոտո Եխ մարան ճանդան բանդոք Վայի մեջ Իկ խարշելիս, արշելիս Նիվիգասի բե, ակ մեջ եմ ու դիու, դի ադրե Հառատով ակո չակետի լի իխու կարեմի Թու իղում թելի ես ամխնից գրամավոլովա շիա գասասուլելի դա մե ես է դեբիլի վիտ արվիցոտ իրո գասասուլելի իղո Դարարի դարարա Դարի դուրի դարի դուրի դարի դարարե Դարի դուրի դարի դուրի դարի դարարե Letter. Winter. Zamtlis mze. Rusty. And. Moitsa. Anu. Անու ես իստորիը ջերարդամ թավորդա, ակետան գրձել դեպա դա սրուլ դեպա սատ, ակացարի սուրատիր ավացա լաստ լիվ բոլոր ավացավ Arram magra davante, op! Aha! Artvic odi, echla me egre segi, mego brebo, da, me mego nami tu tavrdebo, da, mara, rogorc nachet, rogorc echla me datkuen nachet, xo, amaši ševdi vart, amisikit, xo, arapelia, mere ikne bait, xo, baez, mere ikne baez, da, bolos izmeo. Անու ոտխի սերիակ իտե դակուչա ռոգործա չանսանում, թիտո սերիաշտ ու էրդի իսկավի արետ, չէ մոգ արգեմո դա ձվիրպասեմո, էգր է իկնեպա մաշին, ռա, կարգիտ մաշին մետ ագեմ չտովովի տեխո, չէ մոգ արգեմո ակ,
Notase, Ramis, Robel Satia. Oho. Gettel der Patiosanin. Gargit. Die Dimmel der Bokura der Bissatwis. Darcy Twentan, Uret, ihr ist auch gerade so alt. Da. Chenda gibt es mit Male, Megobre. Die Dimmel der Bokura der Bissatwis. Nachwam dies. Ciao, ciao, ciao. Megobre. Ciao, ciao.